esta confesión, I want you to make this confession with me. apreciando y disfrutando Appreciating and enjoying lo que Dios hace en mi vida what God does in my life y lo que yo produzco. and what I produce. Ahora, nada de lo que Dios ha hecho, está haciendo o va a hacer Nothing that God has done, is doing, and will do no ha sucedido ni sucederá por suceder. has not happened, nor will it happen just because. He oído, el otro día les decía que ya había oído durante lo que va el año varias declaraciones de fe, The other day I shared with you a bunch of faith declarations that I've heard for the year. lemas que le ponemos o le damos como nombre al año. And certain names that we put for the year. Uno de ellos, una iglesia en Guatemala declaró el año de la abundancia. And a church in Guatemala declared a year of abundance. Otra iglesia declaró el año de reino. Another church declared the year of kingdom. Otra iglesia declaró el año para traspasar la antorcha. Another church declared it the year to pass the torch. Otra declaró que es el año de los desafíos. Another one declared that it's the year of challenges. Y la última que logré encontrar o pude ver ya es que es el año de grandes recompensas. And another one that I saw lately is that it's the year of great rewards. Todas esas declaraciones de fe Dios las revela, las manifiesta a la mente y el corazón del hombre que Dios le ha dado la visión para gobernar, dirigir una casa, una iglesia. And all of these models are the ones that God gives to certain men that He has called to lead a church. Y esas declaraciones de fe son reveladas a cada casa según el tiempo que están viviendo. And all of these models are revealed to every house according to the season that they're living. Entonces, basado un poquito en esto, quiero hablarles sobre el tema la fe de Dios. And I want to speak to you from the subject, the faith of God. La fe de Dios. The faith of God. Meramente en el original, cuando en un momento leemos el pasaje bíblico que tiene que ver con la fe de Dios. And when we read in its original language, when we talk about the text that speaks about having the faith of God, Pero en el original dice la misma fe de Dios. it refers to it as the same faith of God. Yo quiero en esta mañana entregarle en sus manos una herramienta poderosa And I want to give to you in your hands a very powerful tool para aquellos que quieren un mejor año, quieren tener un mejor año. for those who want to have a better year. Entonces en Marcos capítulo 11 versículo 22, So if you go to Romans chapter 11 verse 22, en los versículos anteriores había acontecido algo por una declaración que hizo Jesucristo. and there's a certain declaration that what happens because of what Jesus has Y declared. entre todos se relaciona con una declaración que maldijo a la higuera. And it deals with something that Jesus did to curse the fig tree. Y cuando pasaron por donde estaba esa higuera, cuando volvieron a pasar Jesús y sus discípulos, And when Jesus and his disciples walked by the fig tree, se dan cuenta los discípulos que la higuera se había secado. and they find out that the fig tree had dried out. Y en base a esta pregunta, o sea, en este momento donde los discípulos se admiran, se quedan asustados, viendo que por lo que Jesús había declarado sobre la higuera se seca, Jesús dice que le responde y les dice: tened fe en Dios. And based on the thing that the disciples asked Jesus when he had cursed the fig tree, he said to them, have faith in God. Aunque en la pantalla no va a aparecer el versículo 23, dice: porque de cierto os digo que cualquiera que dijere a este monte, quítate y échate en el mar, And to anyone who says to this mountain, get out of the way, y no dudare en su corazón, and he should not doubt in his heart, sino que creyere que será hecho lo que dice, but believes in his heart that it will be done what he has spoken, lo que diga le será hecho. what he says will be done. Diga todo el mundo conmigo: en mi declaración de fe Everyone say with me, in my declaration of faith, hay poder.
there is power. Dios se manifiesta. God manifests himself. Entonces, solo con la fe de Dios, And only with God's faith escúcheme, podremos apreciar y disfrutar lo que Dios hace will we be able to enjoy everything that God does y todo lo que produciremos. and everything that we will produce. La mayoría de las personas no tienen tiempo para apreciar y disfrutar lo que Dios ha hecho en sus vidas y lo que producen. And the majority of people haven't learned to appreciate or enjoy everything that God does in their life and what it produces. Por la falta de fe, toda la vida se la pasan afanados y cansados. And because of the lack of faith, they live life so worried and hurried. El que vive afanado y cansado en la vida no va a apreciar, no podrá apreciar lo que Dios ha hecho en su vida o pueda hacer, y mucho menos lo que producen, no lo apreciarán. Those who are always in a hurry and trouble will not be able to enjoy what God does in their life or what it produces. Entonces, el afán y el cansancio So tiredness and worriness, cega, it blinds. ensordece It deafens a las personas the people hasta que le llega un momento donde se enferman y tienen que parar. to a point where it gets them sick and they need to stop. Y es en estos momentos donde muchos pueden reflexionar And it's in these moments where many can reflect y se dan cuenta que por mucho que se han afanado, and they realize for how much they've been troubled, no han llegado a ningún lugar they haven't gotten anywhere y hasta han perdido. and they've even lost. La solución para no And afanarse so the solution so you're not troubled es tener fe en Dios y creerle a Dios. is that you have faith in God and believe God. En Mateo capítulo 17 versículo 20, In Matthew 17:20, Jesús dice que dijo, por vuestra poca fe, Jesus said, for your lack of faith, porque de cierto os digo que si tuvierais fe como un grano de mostaza, for truly I say to you, if you have faith like a grain of a mustard seed, diréis a este monte, pásate de aquí allá, y se pasará, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move. y nada os será imposible. And nothing will be impossible for you. Número uno, notemos Number lo que Jesús resalta acá. Let's see what Jesus highlights here. Dice, por vuestra poca fe. For your little faith. Luego dice, si tuvierais fe como un grano de mostaza. And he says, if you had faith as small as a grain of a mustard Y lo seed. tercero que resalta Jesús es que dice, nada os será imposible. And the third thing he says is that nothing will be impossible Los for que han you. estudiado sobre la fe y la semilla de mostaza, y que la semilla de mostaza o la fe se relacionan la una con la otra, Now those who have studied the topic of faith and the grain of the mustard seed, they know that they intertwine. la semilla de fe, la semilla, entre todas las semillas, es la semilla más pequeñita, The seed of faith is the smallest one, que dice la palabra que aunque por pequeñita o la más pequeñita entre las semillas, and even though the word refers to it as the smallest one, dice que cuando crece y se reproduce es una de las semillas que produce uno de los árboles y una de las hortalizas más grandes. it says that it produces one of the biggest of trees. Ahora diga todo el mundo conmigo, lo grande Everyone say with me, what is big comienza en pequeño. begins small. Mucha gente quiere lo grande, pero sin entender que todo lo grande comienza en pequeño. And many people want great things, but they don't understand that it all Y una begins de las small. realidades es que si Dios ha de hacer cosas grandes en mi vida, en tu vida, en nuestras vidas, será a través de la fe, que es como un grano de And one of mostaza. the realities is that if God is to do anything great in our lives, it's going to Aleluya. be as similar as the mustard seed. Entonces todo lo grande comienza en pequeño. So everything great begins small. En enero, este mes, queremos hablarte de la fe. And in January, we want to speak on faith. La fe, diga conmigo todo el mundo la fe. Everyone say faith.
¿Por qué queremos hablarte, encajarte, conectarte con este tema? Now, why do we want to speak this to you or make you Número uno, porque la palabra dice que es imposible agradar a Dios sin fe. Because the Bible says that it is impossible to please God without faith. Sin fe es imposible agradar a Dios. Without faith, it is impossible to please Entonces, God. si por la fe agradamos a Dios y es imposible agradarlo sin ella, And if we please God through faith, then it's impossible to please Him without it. es importante que en este mes redefinamos nuestra fe. It's important that we redefine our faith for this year. Dígale que está a su lado, voy a redefinir mi fe. Everyone say to the person next to you, I will redefine my faith. Entonces, ¿cómo empezaremos o cómo podemos empezar a redefinir nuestra fe? So how is it that we can begin to redefine our faith? Asegurándonos que nuestra fe es la fe de Dios misma en nuestra vida. Making sure that our faith is the very faith of God in our lives. Yo quiero ayudarte en esta mañana And I want to help you out this morning. a que superes tus temores, That you overcome your fears. tus miedos, That what que scares you. seas libre del afán. That you be free of worry. Entre más te afanas, más cansado vivirás. The more you worry, the more tired you will live. Entre más cansado vives, menos tiempo tendrás para lo más importante como es dedicarte a Dios. And the more tired you are, the less time you'll have to dedicate what's most important, like dedicating your life to God. Entonces, si vamos a redefinir nuestra fe, And if we're going to redefine our faith, la base es que nos aseguremos que tenemos la fe de Dios. the base is that we have the very faith of God. Escuche, el otro día yo dije que cuando ponemos nuestra fe en Jesús, el ADN de Dios es transferido a nuestra vida. And the other day I said that when we put our faith in God, the DNA of Jesus is put in our lives. Entonces, no todos tenemos fe en Dios, And not all of us have faith in God. pero sí todos tienen fe en algo o en alguien. But everyone does have faith in something or someone. Ahora oído, puedes poner tu fe en cualquier cosa, Now you can put your faith in anything, pero si no pones tu fe en Dios, but if you don't put your faith in God, te expondrás a perecer. you will expose yourself to perish. Tratando entre todo de no ser extremistas, And I'm trying not to be an extremist, pero sí muy bíblicos, but very biblical. tenemos que resaltar lo que la palabra de Dios We dice. need to highlight what the Word of God says. Concerniente a la fe, el apóstol Pablo dice a los romanos en el capítulo 14 y versículo 23, And regarding faith, Apostle Paul speaks to the Romans in chapter 14, verse 23. pero el que duda sobre lo que come es condenado, But he who doubts on what he is eating is condemned, porque no lo hace con fe. because he doesn't do it with faith. Y todo lo que no proviene de fe es pecado. And everything that does not come Wow. of faith is sin. Wow, todo lo que no proviene de fe es pecado. Everything that does not proceed from faith is sin. Esto me llama mucho la atención a mí y me ha ayudado a mí para redefinir mi fe en momentos donde tengo mi fe probablemente no en Él, sino en otras cosas. And that has helped to redefine my faith in many times where I've had my faith in other things and maybe not in Him. Entonces podemos decir, So we can say, sin ser extremistas, pero muy bíblicos, without being an extremist but very biblical, la fe que no está basada en Dios es pecado. the faith that is not based in God is sin. ¿En qué es lo que más confías tú? Now, what is it that you put your trust in the ¿En most? qué es lo que más estás confiando tú? What are you trusting in the most? La mayoría de personas confía más en lo que puede tocar, en lo que puede ver. The majority of people put their trust in what they can touch La or mayoría de what they can personas see. confía más en aquello que puede ser utilizado en sus vidas para sostenerse en la vida, The majority of people put their faith on something that they can hold on and cling to como in their un life. trabajo, un negocio, Like a job or a business. una persona, el crédito que te pueden Or dar. a person or credit that may be given to you.
El apóstol Pablo le dice a Timoteo, su hijo espiritual, The Apostle Paul says to Timothy, his spiritual son, en 1 Timoteo 6:20 al 21, in 1 Timothy 6:20 and 21, le dice Pablo, Timoteo, he says, Timothy, mantente firme en lo que Dios te ha confiado. stand firm in what God has entrusted to you. Evita a los que hablan tonterías que no vienen de Dios Avoid the irreverent babble and contradiction of what does not come from God, y que contradicen la verdad. and the contradictions of what is truth. Oiga, con un conocimiento que aparenta ser cierto, With certain contradictions that appears to be knowledge, pero no lo es. but it's not. Al aceptar ese conocimiento, dice, And when you accept that knowledge, algunos se han desviado de la fe. some have wandered from the faith. Y termina diciendo Pablo que Dios les bendiga en abundancia. And he ends saying, may God's grace be with you all. No podemos permitir, iglesia, que nada ni nadie nos desvíe de la fe en Dios. We cannot allow anything or anyone to make us wander from faith of Vamos, God. haga una buena confesión y átese a ella. Diga conmigo todo mundo, no permitiré Everyone confess, I will not allow que nada ni nadie me desvíe de la fe de Dios. that anything or anyone make me wander from God's faith. Tenemos que crecer en fe. We need to be growing in faith. Ahora, ¿en qué fe estamos creciendo? ¿En qué fe vamos a crecer? Now, in what faith are we growing or will grow in? Porque la mayoría de gente, te decía, tiene fe, Because I said the majority of people have ya faith sea en algo o en alguien, in menos something- en Dios. in something or in someone, but it's not God. Entonces, ¿dónde vamos a poner nuestra fe y en qué fe vamos a crecer? So what will we put our faith in, and what faith will we grow in? Entonces, para crecer en la fe de Dios, So in order to grow in the faith of God, o estar fundamentada nuestra vida en la fe de or Dios, to be rooted in the faith of God, en Lucas capítulo 17 versículo 5, in Luke 17 verse 5, los discípulos le dijeron a Jesús, aumentanos la fe. the disciples said to Jesus, increase our Vamos, faith. haga una buena confesión pidiéndole a Dios, Dios, Everyone make a confession, say, aumenta God, mi fe. increase my faith. La mayoría de personas tiene fe en algo o en alguien, menos en The Dios. majority of people have faith in something or someone, but not God. La gente la ves bien mientras depende o su confianza está en un trabajo seguro. And the majority of people, you see them well if they put their faith in a secure job. Pero míralos cuando pierden el trabajo, se los quitan algunos por malos trabajadores, a otros por otras razones, pero míralos, nótalos, tambalean cuando les quitan el trabajo. And you can notice a few that when they take their job from them, they're very shaky. La fe de Dios te da estabilidad en la vida. The faith of God gives you stability La fe de in Dios te life. mantiene seguro en la It vida. helps you be Ay, secure ya. in life. Al que cree, todo le es posible. To who he believes, everything is possible. Te quedaste sin trabajo, si tienes fe en Dios, no te vas a quedar sin comer. If you are without a job, if you have faith in God, you will not stay Alguien without puede eating. tomar esta palabra para su vida en esta How mañana. many want to grab this word for their life this morning? Tenemos que crecer en fe We must grow in faith, y que nuestra fe sea aumentada. and that our faith be increased. Porque oído, te regalo esta palabra. And I'll give you this word. La mejor vida The best life la viven los que tienen su fe en Dios y que le creen a Él. are lived by those who have faith in God and those who believe Him. El que tiene su fe puesta en Dios, Whoever has their faith aleluya, placed in God vive mejor que los demás. live better than the rest. Porque con trabajo, sin trabajo, tú los vas a ver alegres, gozosos, en paz, reposados, disfrutando las maravillas de Dios. Because whether they have a job or not, you'll see them joyful, you'll see them restful, you'll see them peaceful. El que tiene su fe en Dios puede apreciar lo que Dios hace, lo que Those who está have- haciendo. Those who have faith in God can enjoy and appreciate everything that God has done and is doing. Oh my God, eso está bueno. This is so good. Entonces,
tenemos que vivir por fe. So we must live by faith. Porque yo lo digo, Is it because I say no, it? la palabra lo establece de esa manera, It's the word that establishes it que this el way. hombre vivirá por la That fe. man shall live by faith. Entre paréntesis, aclaro, no te estoy diciendo que no hay que trabajar, And I'm just making it clear. I'm not saying you don't have to work. pero en caso pierdas tu trabajo, pierdas tu negocio, tu empresa, whatever, confía en Dios, mantén tu fe en Dios y Él hará y Él te sacará adelante y no vas a perecer. But should you ever be without a job, or if you lose your business, put your faith in God and you will remain. Tenemos que vivir por fe We must live by y faith no por and vista. not by sight. Según 2 Corintios 5:17, According to 2 Corinthians 5:17, no vivimos por vista, vivimos por fe. we don't live by sight, we live by faith. Nos conviene vivir por fe, iglesia. It's best that we live by faith, church. Dígale que está a su lado, te conviene vivir en fe. Tell the person next to you, it's best that you live by faith. ¿Qué estamos haciendo con este tema? Redefiniendo nuestra And fe. what are we doing with the subject? We are redefining our faith. Nos conviene vivir por fe. It's best that we live by faith. Dígalo, grítelo al cielo, me conviene vivir por fe. Shout it out to the heavens. It's best that I live by faith. ¿Por qué te conviene? Why is it best for you? El apóstol Pablo dice a los Gálatas en el capítulo 3, versículo 9. The Apostle Paul says to the Galatians in chapter 3, verse 9. Así que los que viven por fe son bendecidos junto con Abraham, el hombre de fe. So all who put their faith in Christ share the same blessing Abraham received because of ¿Quiénes faith. son los bendecidos? Who are those that are blessed? Los de fe. Those with faith. Los que viven por la fe son bendecidos Those who junto live con Abraham. By faith are blessed just as Abraham. Dígalo, confiéselo. Yo voy a ser bendecido como mi padre Abraham. Confess it. I will be blessed as my father Abraham. Le digo que diga padre, que confiese padre, porque la palabra lo reconoce como uno de los padres de la fe. And I say that he is a father because the Bible recognizes him as one of the fathers of the Entonces faith. el hijo tiene que ser como el padre. So the son needs to be as the child, as the father. En una ocasión alguien me dijo, no, ya los ricos están completos. Le dije, momento, falto yo. And one moment someone said, oh no, the rich people, they're all set. But I said, Depende del concepto que tengas de ti o de mí. Te alegrarás, lo celebrarás, pero todavía faltas tú, todavía falto yo. Although others may mock you, and they say stuff, but I'm still not there yet, and you're not there yet. Alguien vino con hambre de una palabra para su vida. Did anyone come hungry for a word for their lives? Este año vamos a servir solo comida para águila, hermano. And this year we're going to only serve food for eagles. Esta es comida pura para águilas. This is food that is purely for eagles. De la única manera que puedes elevarte en la vida es teniendo la fe de Dios. Because the only way you'll elevate yourself in life is having God's faith. Comida para águilas. This is food for eagles. El águila se remonta sobre las alturas. And the eagle takes upon the highest De la places. única manera que vas a salir de tu condición es poniendo tu fe en Dios, creerle a Dios. And the only way you're going to leave your condition is if you put your faith in God, believing in God. Aleluya. Hallelujah. El apóstol Pablo dijo en 2 Corintios 1:24, And Apostle Paul said in 1 Corinthians 1:24. no es que intentemos imponerles la fe, Now it's not that we try to impose our faith, sino que deseamos contribuir a su alegría. but we choose to contribute to your joy. Deseamos contribuir a la alegría de ustedes, pues por la fe se mantienen firmes. And we try to contribute to your faith because it is by faith that you stand Yo firm. vengo con una asignación para tu vida en esta mañana que te va a beneficiar si recibes esta palabra. Quiero contribuirte para tu alegría, para que te alegres. And I have an assignment this morning that if you would allow me, I will contribute Mira a tu to your alrededor, joy. la mayoría de personas tienen cara amargados And the majority of people have such a bitter face porque su fe no está puesta en Dios. because their faith is not placed in God. Pero el que tiene su fe puesta en Dios But those who have placed their faith in God, danza en el desierto, and they rejoice celebra en in el the desert. desierto. You see them dancing in the desert.
Cuando predicamos esta palabra, la gente relaciona, sí, como el pastor no tiene ninguna necesidad, ningún problema, si supiera los míos, y se ponen de víctimas a llorar, un lamento, si supieran. And the majority of people, when we speak on these subjects, they say, yeah, pastor speaks on faith because he doesn't have any problems. If you only knew what I was going through, if he only knew. Decirle que está a tu lado, oí en tu interior que dijiste si supieran. Tell the person next to you, listen, you said in your inside, if he only knew. Deseamos contribuir a la alegría de ustedes, dice Pablo. And we want to contribute to your joy. No es que intentemos imponerles la fe. It's not that we try to impose our faith. Yo no estoy tratando de imponerte la fe, I'm not trying to impose the faith. pero vengo a hablarte de fe porque Dios a cada uno nos ha dado una medida de fe que hay que hacerla crecer, tiene que ser aumentada en nuestra vida para elevarnos a otros niveles. And the majority of us have a measure of faith, but it needs to be elevated to a whole nother level. La fe hace posible todo. Faith makes everything possible. Dije, la fe hace posible todo. I said faith makes everything possible. Aquí hay milagros que por creerle a Dios, Dios les ha dado los papeles, la legalización sin haber opción humana. And there, because of faith, many of you have received a legal status without it being any human possibility. ¿Quieres ver un milagro mayor en este año a favor de tu vida? Pon tu fe en Dios y vas a ver lo que Dios puede hacer. Do you want to see greater miracles in your life? Then put your faith in God and you will see what He will do. La fe hace posible todo. Faith makes everything possible. Lucas 1:37, para Dios dice, no hay nada imposible. Luke 1:37 says, for God there is nothing impossible. Si Dios es tu Dios, di conmigo, decláralo, para mi Dios no hay nada imposible. If God is your God, then declare, for my God there is nothing impossible. Vamos, con su mano derecha al cielo, levántele y dígala, para mi Dios no hay nada imposible. Lift your right hand and say, for my God there is nothing impossible. Puedes darle el mejor aplauso a ese Dios Can you maravilloso. give Him the best applause to that God? Marcos 9:23. Mark 9:23. Para el que cree, todo le es For posible. those who believe, everything is possible. Jesús le dijo, si puedes creer, al que cree, todo le es posible. Jesus said, anything is possible for those who believe. Toca al que está a tu lado y decirle, ¿podés creer? Touch the person next to you and ask them, can you believe? ¿Puedes creer? Can you believe? Porque al que cree todo le es posible. No me vengas a mí a decir, está imposible, no se puede. Todo es posible. Anything is possible for those who believe. Don't say ¿Cuántos it's not han visto la mano de Dios en lo imposible en sus impossible. vidas? How many have seen the hand of God in the impossible in their lives? Por la fe en Jesús nos ponemos de acuerdo con Dios. And it is by faith through Jesus that we agree with God. Y puestos de acuerdo con Dios, Dios cumple sus promesas. And once we are in agreement with God, God fulfills His promises. Segunda de Corintios 1:20. 2 Corinthians 1:20. Porque todas las promesas de Dios son en el sí y en el amén por medio de nosotros para la gloria de Dios. And everything that all of God's promises are in Him, yes, and in Him, amen. Si algo le da gloria, le trae gloria a Dios, es encontrar un hombre, una mujer que le crea y él manifestar sus promesas. If anything pleases God, is to find someone who believes Him and that He manifests His promises. ¿Sabes por qué muchas veces no tienes nada bueno que darle, ofrecerle a Dios? Porque no le estás creyendo, y como no le estás creyendo, no hay manifestación de sus promesas y no puedes tener nada para entregarle de regreso. Pero el que cree, pero el que cree y ve la manifestación de Dios tiene gloria para darle. But those who have faith have glory and manifestation of God and have stuff to give Him. Entonces, según Pablo, las promesas de Dios son en el sí y en el amén. And according to Paul, the promises of God are in Him, yes, and in Him, amen. El sí es
disculpe, señale para arriba, pero el sí es el lenguaje del hombre. And in yes, it's man's term. El amén es lenguaje del cielo. And amen is heaven's language. En otras palabras, Dios espera encontrar a alguien que se ponga de acuerdo en la tierra con él. In other words, God expects people on earth to Porque agree with him in Porque heaven. Dios quiere hacer como en su reino en la tierra, Because God wants to do in his como en el cielo en la tierra. wants to do in earth as it is in heaven. Pero encontrará Dios fe en este lugar en alguien. But is God finding faith in anyone? Habrá alguien que vino para conectar la tierra con el cielo. Is there anyone who came to connect earth and heaven? Aleluya. Hallelujah. Esto fue lo que sucedió con Abraham. And this is what happened with Abraham. Dios le muestra una visión grande And God shows him a great vision. y usa las estrellas del cielo. And he uses the stars of heaven. Luego lo lleva a la orilla del mar y le muestra la arena. And he brings him to the edge of the sea and he shows him sand. Y le dijo, tanto si puedes contar las estrellas del cielo y la arena del mar, así será tu descendencia. And he says, if you can count the stars of heaven and the sand of the earth, then that's how your descendants will be. Entonces Pablo dice que las promesas de Dios se cumplen en el amén y en el sí. And so, so Paul says that God's promises are La fulfilled. promesa de Dios fue dada a Abraham And the promises of God were given to Abraham con una visión que le mostró el cielo y la tierra, para que la tierra se uniera con el cielo o el cielo se uniera con la tierra. with a vision that would show him that for heaven to connect with earth and earth to heaven. Une tu fe, Unite your faith, tu creer, your belief, tu esperanza your hope a la fe de Dios. to God's faith. Que tu fe sea la fe de Dios. That your faith be God's Con la faith. fe de Dios no vas a dudar. With God's faith, you will not doubt. Va a llegar la duda, pero no te vas a dejar gobernar. Doubt may come, but you will not allow it to rule you. El que se deja gobernar por la duda, le ves afligida la cara. Whoever is ruled by faith, by doubt, you can see that their face is afflicted. Pero el que está creyendo, But those who are believing, tú lo ves you diferente. see them differently. Yo estoy creyendo para este año milagros grandes para el ministerio y para tu vida. And for this year, I'm believing for great miracles for the ministry and your life. Si crees, todo será posible. If you believe, everything will be possible. ¿Crees que todo puede ser posible? Do you believe that everything will be possible? Las dos razones bases fundamentales es que para Dios no hay nada imposible. The two basic reasons is because for God there is Y nothing para el que impossible. cree todo es And posible. anything is possible for Si those te who doy believe. más, te empachás, puesto de pie. If I give you any more, you're probably going to drown with it. Why don't you stand to your feet? Unamos la tierra con el cielo. Permitamos que el cielo se una con la tierra. Dios quiere hacer cosas grandes en el pueblo suyo, en sus hijos. Let's unite heaven and earth because God wants to do great things with his children. Oh, gloria a Dios. Glory to God. No dudes. Do not doubt. La duda te va a invadir, Doubt will invade you, pero no te dejes gobernar. but do not let yourself be ruled. No te dejes gobernar por la But duda. don't be ruled by doubt. La incredulidad te va a invadir. This unbelief will invade you, No dejes de creer. but don't stop believing. El que deja de creer o dejó de creer es porque no tenía la fe de Dios. Those who stop believing is because they stop believing or they stop having God's faith. ¿Te puedo ayudar? ¿Veniste para que te ayudara? Did you come for me to help you? El que deja de creer es porque no tenía la fe de Dios. Whoever stopped believing is because they didn't have God's faith. El original dice, tengan la misma fe de Dios. The original says, have the very faith of God. Levanta tus manos al cielo. Lift your hands to heaven. Fortalécete en la fe en esta mañana. Strengthen your faith this morning. Órale a Dios ahí donde estás.
aumenta mi fe. And just pray to God right where you are. God, increase my faith. Los discípulos se lo pidieron a Jesús. Disciples asked it of Jesus. Todos hemos dudado, todos hemos actuado con incredulidad en algún momento. We've all doubted and all acted with unbelief at some point. Pero los que vamos creciendo en fe, los que la fe se va aumentando, But those who are increasing in faith, those who the faith is increasing. la duda y la incredulidad ya no nos gobierna. Doubt and unbelief will not rule us any longer. Ya no nos mueven a un estado de vida de infidelidad, de infelicidad, un estado de vida enfermo probablemente, It doesn't lead us to a state of life of unhappiness or even sickness. sino que vivimos con esperanza. But we live with hope. Vivimos pacientemente esperando en Dios. We live patiently waiting on God. Dice que Abraham no dudó, It says that Abraham did not doubt, se fortaleció en la promesa, but he strengthened himself in the promise. no se debilitó, dice. It says he did not grow weak. My God.